Tasiilami oqaluffinni pattannermik pikkorissaqqammersut unnussiuaaqatigalugit oktoberip naajartulernerani. Nunatsinni pattannermik ilinniartitsinermi nuutit ilinniarneqartarput taavalu pattannermi aamma pattannissaanut aamma ilinniarneqartarlutik. Tasiilap eqqaaniittuni nunaqarfinneersut pattannermut pikkorissarnermi allagartartaartinneqarput Tasiilap oqaluffiani. Tassunga atatillugu tusarnaartitsipput. Erinarsoqatigiit Inngeratsilaq akunniliisarmata uani peqataapput. Aallakaatitami nuna tamakkerlugu oqaluffinni pattannermi ilinniartitsinermi ingerlatsisoq Nuummiittoq peqataavortaaq. Pattatassakka misilittarpakka taavalu soorlu halv time sioqqullugu oqaluffimmiariartussaatitaavugut naliarnerup imaluunniit susussaqarnerup aallartinnginnerani iluaniiginnartoq tassami. Qanoruna. Imannak, tassami ilinniartarpakka imaluunniit misilittarpakka palasip tunniussai imaluunniit ajoqip tunniussai tussiutit misilittarpakka naliarnerup aallartinnginnerani. Pingaarpoq naliarnerup aallartinnginnerani pattatassat misililaartarnissaat aamma. Kukkujuttussiannginnerput ila imannak oqaatigineqartaraluartoq kisianni soorlu kusanartumik naliartumik takutitsiniarlugu imaluunniit pattanniarlugu sungiusalaarnissaq taanna pingaaruteqartarpoq. Pitsartigatiaraava pattannermut. Uttut tattimajaatuus pikkorissarnermik pitsartigatiarpunga nuuli taavali rytmilersorneq. Tamaasa pitsartigaarpiukka qujanartumik. Uitsisoortugut piiarpitsaralerpunga pattattarnissannut. Ilaanni pattattoorutaratta oqaluffitsinni. Taava imminnarujussuaq ernumanarpiaginnaarpoq pattalaartinnaanngortuni. Sumi illit tattarpit nunaqarfik? Maani Tasiilami aeqiiliua kisianni pattagittamut sungiusarnikuunngilara. Aatsaat tamatta pikkorissarpugut pattagittamut. Oqaannaraanni uttutsiamani pikkorissarpugut. Pattattunngorniarnermi ilinnialissaguit nuutersulaariarsinnaasariaqarputit aammalu pattannermik misiliisariarsimasariaqassallutit imaluunniit nuutit malillugit pattannermik ingerlatsisinnaalaariarsimasariaqarputit. Aamma piumasaqaataasut ukiut marluk ingerlaneranni naammassisinnaassagukkit. Uanga Soorunami pisersiaavara, naatsuugitsisimagaluartugut uiga pattattuunaraluartugut, kisianni soorunami aamma ilikkagassinni ulaali ilikkaqqittugut kajiminnaqaaq. Inuuneq tamarmik ilinniarpiuk kisiluunniit soorlu pattattuuneraluartut aamma nuliani ilikkagaqarneq ajornanngilaq attanit soorlu nuulit ilaanni ilaqqilaartartugut taanna ajornanngilaq. Inuuneq tamarmik ilinniarpiuk taanna oqaasersinnaavara. Kommuni, kommuni nunarput. Kommuni ajoqittuali aamma pattattuuvoq. Suli pattattuuqitatsigu sapilerimaatsaat unikkimaarpunga. Pingaartumik uppa rytmi, nuutit rytmiat, sukkassusiat. Taanna uanga pisersiaraaliivagannerpaamik pitsoliittugu uigaapattoornermut takkaanni namminiiginnartua, pattattuutarpunga nunarpimmi. Soorunami pattannermik niarsimavugut kisianni uigamertakkaanni kissarmiittarnermi ilaatigut soorunami ilikkakka nammineq ineriartorteqqittarpakka. Pattattunngorniartut biskopperfiup qinnuteqartitsineratigut palaseqarfinni tamanoortumik ingerlanneqartarpoq. Taava pattattunngorniat sinerissami tamarminngaanniit naapittarput. Taavalu qaammat ataaseq ilinniartinneqartarlutik. Imaluunniit sakkussaanik tuniorarneqartarlutik. Nuutinut ilinniarnissaminnut tunngatillugu. Tassa sineriak tamaat pattattunngorniarneq sineriak tamarminngaanniit takkuttarput pattattunngorniat. Assersuutigalugu pattattunngorniarama Ilulissani qaammat ataaseq ingerlapparput, taavalu qaammat ataaseq aamma Narsami ingerlallutigu, taavalu Nuummi ukiut kingulliit naammassillutigu ilinniarneq. Nammineq ilinniarusaartarpara kisianni tamatta tiamani paasilaqarnangaatsiaqaaq, nuuli ertalitsaa, quttumi ertalitsaa pattannissaq. Tatiina paasilaqaqaaq uannut ertaqqiarnissannut, soorlu pisinnaannguattappunga oqaannaraanni pattassinnaanngorpunga. Oqaluppik tuuttermeertunga pattappivara tuittinnguarpara. Ataqqaamut pissanganaqaaq ippassaq savaamik pattappunga. Tutiummik pattappunga. Kisianni eqqarsaatigalugu uttumi savaalieraangamma sapernanngitsillugu kisianni uttumi pissanganartigivoq. Uanga immersortigattali aliortuugattali, pattagiaq misilittarparput kisianni nuulertaani ilinniartigileqularaluartut ila aeriilitsinni uanga isertuminngaanneeriaama taava aerigaluartumik ilinniartigissimanngilaarlugit. Taava kisianni imersimasunngortaraartumik nuuli sammilalertugut erinarsoqatigiinneeriaama ukiarmat takaagunni. Taava nuuli sammilalertugut nammineq ilinniagasuummersimavakka qujanartumik tamatta pattassinnaanngumilaarpunga qujanaqaaq. Taamaallaat angeqaat tunnissimaqaat. Qujanarpoq malinnaattuli uttuttattimeertakkatsigit. Sumik ilinniartittugit? Organistiminngaanniit 1999-iminngaanniit 2001-imi naammassinikuullunga. Taavalu 2000 ukioq ataaseq piittugu maani pattattuuga. Sumik ilinniartittugit? Atsi nuulersorneq, pingaartumik nuulersorneq ilinniartippara ila, pattappiarsinnaanngimmata, ataqqaammat. Taava qanoq ippat? Naamik soquliinertut naapertortugut, pulaartuarusaarput, nakkalaasigitti ukua Martingattami pattassinnaarpianngitsoq, pattassinnaanngortuli uttuttattimeertanerani. Taava tassa pattatsinnaasut Tasiilap eqqaani tassa pigilerpasi? Ilaqqipput, nunaqarfiit tamarmik pattattoorput tamatta kisianni aajagaluartumik ila peqalaaleraanngitsoorput, aqqulit peqqutaattulit silartoqattaaraarmat. Illit, soorlu pattanneq nuannarisaqarpit? Soorlu imersortiittualit soquligigakku ila pattassinnaanngorsimagama. Ilinniarsinnaagama piiarpissaqalagama 1999-imi, aliortuatarsimavunga. Taava ukiorpassuusili pattattuusussaagutsigit? Ukiut 15 sinnerpakka maani pattattuullunga. Tassa erinarsortitsillutillu oqaluffinni aamma pattattuusarpit tassa tamakkununnga suliaqarpit? Ilaasigut erinarsortitsisarpugut soorlu, ingerlatsilikkut isumaqatigiipperigakkut tamatta arippakka unnummut. Qanoq ippa aquttuut tamakku? Suittisimavakka aamma ukiorpassuit aquttuupigisimagakku. Apeqqutigilaarlugu aquttuuniaraanni nuutersorluni. Taava appattannertut assigiittarpit tamakku? Assigiippajaanerput taamaattaaq, qanoq piumappiinninneq, soorlu sakkortuilarput erinarsoqatigiinni. Unnuk manna qanoq igaajuk misigisaq? Immikkoorpugut unnungaani, sapaatip una soorlu sooqquttugut nalunaarfigineqarpunga pikkorissaatigalugu taava piiarpissannik akkajaalertugut. Kisianni nakkala takittugu qanoq isertoqarsinnaavoq kajumineraavoq unnungaani. Ukioq manna ilinnialertut eqqaassagaanni aatsaat piukkunnarseruttornerinnaviupput utoqqartaqarnatik taavalu imatut inuusuttuarartaqarnatik. Inersimasutut soorlu ukiut ingerlaneranni inersimasutut taakkua piukkunnarseruttornerit ilinniartuutigaarput ukioq manna aallartittut eqqarsaatigissagaanni. Kisianni tassa ajoqutaa pattassinnaanngivissorlutik ilinniariartartut ilaatigut takkuttarmata taanna ajoqutaaginnartarpoq. Assersuutigiinnavillugu ilanngutilaarpara taanna. Assersuutigiinnavillugu atuarsinnaananga atuarfimmut imaluunniit ilinniarfimmut qinnuteqarsinnaanngilanga atuarsinnaanngikkuma atuakkanik. Taava qanoq ilillunga soorlu nuutersornermi atuarsinnaanngikkuma, kisitsisinnaanngikkuma imaluunniit qanoq ilillunga ilinniartunngorsinnaavunga ila. Taamaakkami pingaaruteqarpoq. Pattassinnaanngulaareersimanissaq nuutersornermut tunngatillugu organimi ilinnialinnginnermut. Taanna pingaartipparput maani. And I'm from Japan, but I live in Tiniteqilaaq, and I have been playing organ since I came to Tinit. Because Tiniteqilaaq, because Japanimiu Tiniteqilaami maanna nunaqartoq oqaluttuarpoq. Teaches me a lot. Tiniteqilaamiut nunataatalu qamuuna attorsimammanni pattattalersimalluni. Pattakkaangamigooq Tiniteqilaarmiunut nunataanullu qujaniartarpoq. Tikilluaqqusaanerminullu. A big thank you to the Pikkorissarnini ajorinngeqaa, ilikkagaqarsimanerarpoq. Nunaqarfimmullu uteruni sungiusartarniarpoq immaqalumigooq tusarnaartitsiumaarluni. So it's always a thank you. Tassami soorlu ilinniartitaaneq eqqarsaatigigaanni soorlu ukiumut qaammatit ataaseq naapisimanermik ingerlanneqartarpoq, taava ukiup aappassaani aamma qaammatit ataaseq naapisimanerani misilitseriarluta organistimut allagartartaartoqartarpoq. Taava soorlu maannakkut soorlu taamatut inissisimanera eqqarsaatigalugu apeqqusernnalaartarpoq taamatut inissisimanera soorlu ukiumut Ukiut marluk ingerlaneranni qaammatit marluinnaat pisinneqartarnerat taanna apaqusarnalaartarpoq. Pissutigalugu ilinniartitaanerat suli amigartutut isikkaqartoq. Aamma organistimik allagartaqalertarmata. Taamaakkami piumasarihusunnarpoq pattattuulaariarsimanissaq imaluunniit nuutsersorsinnaariarnissaq ilinnialinnginnermut. Siunissaq imanna nalileraanni soorlu uanga maannakkut ilaa eqqarsaatigalugit imminut eqqarsaatigalugu. Soorlu ilinniartitsisuunngitsugummi organistinngornianni taava qaammammusiakka utoqqalinersialittulli angissuseq qapajaaginnassagaluarpoq. Taamaammat inuuniutigisinnaanngilara organistitut sulineq kisimi. Taamaammat saniatigut sulisariaqarpunga angimmassumik inuunerit ingerlatsissagukku. Meeraallunga atualerama meeqqat atuarfianni pattagiga sammisalerakkuli taava ajoqitta piumaffiginikuugamigit oqaluffimmi pattanneq ilinniariartaqqullugu. Maani meeraallungalu taamatut sammisariarakku nuannaralugu ingerlattarpara. Taava soqutigalugu nuannaruara taamatut pattattuuneq.